الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Tentoo be Ala ye, Mansa Kallankee, Mansa buuɲaariŋo, Mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le kallankeeyaata, ate le fanaŋ kamalita, puru naasimankuti dembendaa la, subhanahu wa ta'ala. N be seedeyaariŋ ko batu mansa te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a batu, a batoo si i nafaa, a si i samba arijannoo kono, a ye nii tenkuŋo dii i la ɲiŋ baluwo kono, duniyaa kono jaŋ, wo koolaa alikiyaamoo a ye i samba arijannoo kono, a maŋ kata Ala le ti. N be dankeneyaariŋ fanaŋ ko ate Ala de, a batubaliyaa si moo toora ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, i niyo si dete hani naafuloo be i bulu. I niyo si dete hani palaasoo be i bulu. I niyo si dete dimbaayaa le be i bulu. Bari i niyo be deteriŋ. Wo mu duniyaa taa le ti. Alikiyaamoo taa jahannamoo be batu kaŋ jee. Labaŋ jawuyaa, labaŋ dinkiraa bee jawumaa, wo loŋ jahannamoo ti. Wo to n be seedeyaariŋ ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ate Mansoo la kiilaa le mu a ti. A la joŋo le fanaŋ mu a ti. A ye a kii naŋ ne puru ka hadamadiŋyaa funtindi detoo kono, ka a samba niifiriŋo kono. Ka a bondi jaahiliyaa kono, ka a samba londoo kaŋ. Ka a bondi jalanjamaa batoo kono, ka taa Maariyo subhanahu wa ta'ala kiliŋ ka wo batu. Wo to kiisoo Alamaa Ala ye a jiidi a ye, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a la dunkeelu, aniŋ moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i ye i la sinfaanoo muta ke dabaaroo la. Fo janniŋ luŋ miŋ na Mansoo be a la bankoo keetaa la, n be ɲoo la juloo joo la, niŋ i ye a kendemaa baara i ye i joo, niŋ i ye a kurumaa fanaŋ baara i ye i joo. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Bii luŋo la, i faŋ kaaɲanta i faŋo ye kontiboolaa la. Bii moo te kontiboo la, i la fayiloo niŋ i ye a dii i la i faŋo ye a karaŋ i faŋo ye. I taa dulaa, i be jee loŋ i ye fayiloo dii i la. Niŋ i ye a dii i la i maraa buloo la, i ye i soosoo, i ye a funtindi ko, niŋ i ye a dii i la i maraa buloo la, i la fayiloo i taa dulaa, i faŋo be jee loŋ hani moo maŋ jee fo i ye. Woto Alamaa Ala ye wo luŋo sooneeyaa. Baadiŋolu musilimoolu, lamoyirilaa buuɲaariŋolu, ali ŋa silaŋ Ala la kulloo to bankee to. N kana soŋ saayaa a ye n tara, n maŋ liimaaniyaa Mansoo subhanahu wa ta'ala la. Wo koolaa baadiŋ musilimoolu, moo bee si i miira kiliŋ kiliŋ, saasaa la saasaa miŋ keta saasaa jawubaa ti, a keta kuuraŋ jawubaa ti society kono. Saasaa miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋyaa jarabita a la, hadamadiŋolu jarabita a la, kabiriŋ kunuŋ, ka naa bii, aduŋ i be tu la jarabiriŋ a la le doroŋ, fo janniŋ luŋ miŋ na Mansoo be a la bankoo keetaa la. Wo loŋ saasaa jumaa ti? Wo loŋ naafikiyaa saasaa ti. Niŋ bana jaatoo kuuranta, lepitaanoo to i ka taa i ka a jaara. Niŋ moo ɲaamaata, i ka a fo m bari ŋa taa mooroolu ye nasoo dii a la puru a si kendeyaa. M bari ŋa taa kampamma walla tanka tanka puru ka i ye feŋo dii a la puru a la hakkiloo si muru naa a ɲaama. Bari naafikiyaa, wo mu kuuraŋo le ti miŋ ye a loŋ ko a buka jaara noo fo niŋ i muruta diinoo kaŋ. Diinoo le ka wo jaara noo. Doktoroo buka a jaara lepitaanoo to. Brikama Health Centre, wolu te a jaara noo la. Mooroo buŋ kono, a te a jaara noo la, naafikiyaa. Muŋ ne be a jaara la? Ala ko, kiilaa ko, wo le be wo naafikiyaa ɲiŋ jaara la. Silaŋ niŋ n ko naafikiyaa, wo loŋ muŋ ti? Naafikiyaa, misilimeyaa diinoo kono, wo loŋ i ka miŋ lankenemandi, aniŋ miŋ be maaboriŋ i kono, diinoo la karoo la i maŋ kiliŋ yaa. I ye misilimeyaa lankenemandi moolu ye, bari kaafiriyaa a maaboriŋ i sondomee kono. Niŋ musilimoolu ye kuu ke, a ye i niyo kuyaa. Niŋ kaafiroolu ye kuu ke, a ye i kontaani. Niŋ musilimoolu diyaamuta diinoo la, i niyo ye faji, i jusoo ye faji, i ye kandi, i niyo ye kuyaa. Bari Ala si a fo ɲen ko, قل موتوا بغيظكم. Ali la kamfaa, niŋ i ye a loŋ ali ye feteŋ ali la kamfaa la. Bari diinoo mu Ala taa le ti, moo te kuu noo la wo to. Niŋ i ye kaafiroo la kumoo fo, i ka a je i niyo ye seewaa. Niŋ i ko America, i niyo seewaata. Niŋ i ko England, i niyo seewaata. I ye kontaani. Bari niŋ i ko Ala ko, kiilaa ko, i ko secular state. Ndeysaan. Naafikoo fele. I ɲoŋ naafikoo, a te keeriŋ. I ɲoŋ naafikoo, a te keeriŋ. Woto fo a maŋ ke saasaa ti. Saasaa loŋ n jarabita la society kono. Kabiriŋ kunuŋ, kiilaa niŋ i baluuta le. Bii, i be keeriŋ ne. Siniŋ fanaŋ, i be tara la keeriŋ, wo naafiki kumbaa ɲiŋ. Woto a ko naafikiyaa mu saasaa le ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ a keta hadamadiŋ sondomee kono, a ka i sondomee faa daki. Niŋ a tiɲaata society kono, a ka society dubeŋ ne, niŋ a be malaka, a ka a dubeŋ ne. Baawo a ka miŋ fo jaŋ, aniŋ a ka taa miŋ fo jaŋ, i maŋ kiliŋ yaa. Niŋ a ko jaŋ dunduŋ, a ko jaŋ dandaŋ, society fele a dubenta, wo naafiki kiliŋo. Yaara faŋ, a bari jaatoo be kendeyaariŋ, bari a niyo, wo be kuurandiŋ. Mansa subhanahu wa ta'ala ka a fo le ko, A ko moolu ɲinnu sondomeelu kono, kuuraŋo be jee. Wo kuuraŋo miŋ ye a loŋ ko a be sondomee kono, i maŋ Ala je noo niŋ wo kuuraŋo la, wo kuuraŋo Ala ye a lafi i ye. A ye kuuraŋo doo lafi a kaŋ koteke. Alikiyaama loo luŋ, yankankatoo be miŋ ye a loŋ ko a diminta baake. Kono naafikiyaa bula. Diinoo niŋ i maŋ feŋ loŋ jee, naafikiyaa i daa bondi wo kono, diinoo kono i ye a tu jee, diina lonnaalu bulu i ye a fo. I ye miŋ loŋ wo fo, miŋ mu i la dookuwo ti wo ke. I ye naafikiyaa bula. Kana a fo jaŋ dunduŋ, i ye a fo jaŋ dandaŋ. Niŋ i niŋ musilimoo benta jamaŋo kono, i ye kontaani musilimoolu fee. Niŋ i niŋ kaafiroolu benta, i ye kontaani wolu fanaŋ fee. I ye je le fo i ka buloo dii i la. Wo koolaa i ka taa i la conférence dulaa, i ka taa jee, i la keloo musilimoolu dindoo. I la diyaamu Gambiyanoolu fanaŋ bee tooyaa la jee. Gambiyano jumaa le ye i kii jee? Naafikiyaa bula. Daamiŋ, i marariŋ daamiŋ na, taa i taa jee de daa. Miŋ maŋ ke i la haaju ti, i daa bondi wo kono. Niŋ i keta rajo dookuulaalu ti, i ye miŋ loŋ radio kuwo to, aniŋ ka information futandi moolu ma, kibaaroo futandi moolu ma, i ye miŋ loŋ wo to, wo fo moolu ye. I ye i daa bondi diinoo la kuwo to, i ye naafikiyaa bula. Niŋ i ye wo ke doroŋ, miŋ be maaboriŋ i sondomee kono, i ka miŋ yitandi musilimoolu le maŋ kiliyaa. Wo to i fele musilimoolu janfaa, i ye bankoo janfaa, ite moo fuurimbaa le ti. Wo to i ye hakkiloo tu. Wo to naafikoo, wo le si ŋari le hani kaafiroo faŋo ti. Baawo kaafiroo ye a la kaafiriyaa laŋ kenemandi le. Ɲiŋ doo ye a taa maaboo. Miŋ ye a taa maaboo, i na sanji 100 ke ɲoo kaŋ, i te a loŋ na. Baawo maaboriŋ a kono le. Bari taamanseeroolu i si wolu je, ɲiŋ doo ye a taa laŋ kenemandi. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye kelekee paree ka taa Uhud kele dulaa. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, alayhi lanatullah. A ye muŋ ne ke? A taata musilimoolu kaŋ, ali ŋa muru, ali ŋa muru. Kiilaa kelekee ɲiŋ parendi, a ye moolu taa le kono, a ye i murundi suwo kono. A ka miŋ fo Kiilaa ɲaatiliŋo la, aniŋ niŋ Kiilaa ti a ka miŋ fo, i maŋ kiliyaa. Silaŋ wo to naafikoo si ŋara kaafiroo ti. Kaafiroo ko m maŋ soŋ, n te taa la, n daa ti jee. Ɲiŋ doo ko m pareeta, m bi taa la. Ali kana muru de, niŋ ali muru, niŋ ali taata jee, i be ali faa la, Kiilaa ye a la moolu, a la baadiŋolu tu jee, wolu maŋ naa naŋ, niŋ ali taata, i be ali faa la jee le, ali la naafuloo kasaara. Silaŋ naafikoolu jiibee, i maŋ a je wolu muruta. Wolu muruta. Ghazwatul Ahzab fanaŋ, nafsu shay. Yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. I ka a fo ko n na buŋolu kono, ŋayibolu le bi jee, konkoo bi jee, dindiŋolu bi jee, bataa bi jee, musoolu bi jee, n be tu la jumaa le bulu duŋ? Ko hani, i la buŋolu kono, hani ŋayibe kiliŋ ti jee, i maŋ lafi feŋ na fo ka bori, i maŋ naafikoo masiiboo je. Woto naafikoo society kono, a si a tayi. Naafikoo mansakundaa kono, a si a tayi. Naafikoo koridaa tayi le, a ye saatee tayi, a ye bankoo tayi. Wo naafiki fuuriŋo ɲiŋ. Naafiki kiliŋ, a si moolu bee duŋ ɲoo kono. Woto naafikoo, i maŋ ke musilimoo ti, a ye saayaa, walla i ye ke wo siifaa doolu ti. Niŋ i be laa la i kaŋ, laa i kaŋ, bari wo le ka wo kuu ti, baawo i ye a fo le, i ye a koyindi fanaŋ. I ka ali la amiiroo, wo le ye a la kontondiroo, i be a kerekere le, Angale kaŋo m maŋ a moyi, bari ŋa a moyi, awa, wo mu n taa le ti. Miŋ maŋ ke n taa ti, n te a fo la n te a loŋ. Woto kabiriŋ ko n taa, silaŋ fanaŋ n daa be jee le. Woto naafikoo, i hakkiloo tu. I ka miŋ fo moolu ye saatee kono, aniŋ miŋ be keriŋ, i koyi moolu ma, i ye dahaa. I koyi moolu ma, i ye dahaa. Alifaa foloolu de, moo kendoolu minnu tambita saahiboolu to baŋ, wolu nooma la saatee, minnu bulata wolu nooma baŋ, kuu kende baaroo la, wolu muumee tara naafikee ka Ala daani puru Ala si i tanka naafikiyaa la. Naafikiyaa masiiboo ye wo le loŋ. A ka tiɲaaroo miŋ ke, a ka saasaa miŋ sabatindi saatee kono, ye wo le loŋ. Wo le ye a tinna ka Ala daani fo Ala si i tanka naafikiyaa la. Bukhari be ɲiŋ fo la, a ko Abu Malika ko, saahibe 13, ŋa wo je ɲaa kesoo la le. Aniŋ fanaŋ niŋ i siita kiliŋ kiliŋ. A ko wolu muumee, i bee ka silaŋ i faŋo la, bari i ka silaŋ kuubaa miŋ na, wo le mu naafikiyaa ti. Saahibe 13, a ko a niŋ i bee siita kiliŋ kiliŋ. A ɲaa fanaŋ ye i je, bari a maŋ moo je miŋ ye a loŋ ko a ka silaŋ kuu la, miŋ ye naafikiyaa sii. Baawo naafikoo si faa a la baaroo be dookuwo la. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko niŋ i ye jee jiibee, i be a tara misali siiɲaa dinkiraa 37, naafikoo la kumakaŋo be fo kaŋ jee. Miŋ siyaata soora 10 ti, naafikoo la kumoo be fo kaŋ jee. Bari a ye sooroo faŋo jindi, a ko ye sooroo le naafikoo la sooroo. Wo to Ala si kumakaŋo naati Alkuraanoo kono, walla a ye daaji kara Alkuraanoo kono, a ye a senkansi ɲaa 30 niŋ feŋ. Wo koolaa a ye jii sooroo kono, sooroo miŋ ye sooro 10 ti. Wo koolaa wo ke taalilaa ti kenseŋ ti. Wo to naafiqoolu taamanseeroo, haasidiyaa, a maŋ wo fo n ye jee. Jawuyaa, a ye aayoolu coodi jee le. Bari ka aayoo walla ka sooroo jindi ka a fo a ye ko sooroo bukhul, wo te jee. Jawuyaa sooroo, wo te jee. Haasidiyaa sooroo, wo te jee. Bari naafikoo sooroo, naafikiyaa sooroo, a be jee. Naafikiyaa la jawuyaa, ka wo yitandi kabiriŋ kunuŋ ka naa bii ka naa saama. Wo de hakiloo to naafikoo to. Ite miŋ ka a fo ko Gambia secular state, a fo ɲanta ka faso télévision loo jaŋ, naafikiyaa mu. Niŋ i ye a fayida kaloo la, i be kendeyaariŋ a la, i niŋ i be kiliŋ. Wo de hakiloo to. Imam Ahmad ibn Hanbal, a ko niŋ miŋ tankata naafikiyaa la, a ko ite maariyo duniyaa kuu jawoo, i tankata wo la le. Bari niŋ miŋ fanaŋ jarabita naafikiyaa la, a ko ite maariyo duniyaa tiɲaata, i la alikiyaamoo tiɲaata. Ala ko n ko Kuraanoo kono ko, a ko munna ite musilimi hakkilimaa, ite kiilaa sallallahu alayhi wasallam, i niŋ dunkeelu, a ko n ko wo naafikoolu niŋ i la naafuloo, aniŋ i la dindiŋo, i la dimbaayaalu, wo kana i ɲaabo. Ala ye naafuloo miŋ karafa i la, a kana i ɲaabo. A ye palaasoo miŋ dii i la, a kana i ɲaabo. A ye dimbaayaalu miŋ karafa i la, a kana i ɲaabo. Muŋ ne ye a tinna? A ko Ala lafita le doroŋ pour ka a dukundi, a ye dimbaayaalu dii i la, a ye naafuloolu dii i la, wo la kuwo kaŋ, a ye palaasoo dii i la, a ye londoo dii i la, wo kuwo kaŋ, fo a si a ka noo ɲaamiŋ alikiyaama loo luŋ. Walla wo naafuloo niŋ palaasoo niŋ feŋo bee dii i la. Wo to ite minister, i ye palaasoo dii i la, i be jarabi kaŋ ne de. Ite député, i be jarabi kaŋ ne de. Munna député fo ite sii la parliament kono baŋ, a be la kumoo ye a kacaa ŋa daha. Luwaa buka wo loŋ, moolu le ye a landi. A saba noo jee waatoo le, a si yelema, i ko 2007 constitution o, maŋ ɲaata constitution, wo la ka yelema, yelemandi, ali a yelema, yelemandi. Secular meŋ be jee, ali a buusi jee ŋa daha, ŋa laa karte fayoo la. Secular state, ŋa laa karte fayoo la. Bari wo musilimi naafiki kiliŋ, wo la musilimi naafikoolu, wo le ka a fo niŋ a taata m be ke la ɲaadii, ɲoo faa le bi naa bankoo kaŋ. Jɔn le ɲoo faa naata la bankoo kaŋ? I be moolu disturb la, jɔn le ye i disturb la? Je Ala ko diinoo naata pour ka sonondiroo ke i ye. I ye daha, i ka a fo ko a bi naa ɲoo faa le naata la naŋ jaŋ. Wo ka le i kana wo naafikoolu la kumoo moyi. I lafita pour Gambia ka a yelemandi komi Mali be ɲaamiŋ, Boko Haram be ɲaamiŋ Nigeria, ISIS be ɲaamiŋ jela Damascus, walla Syria. A ko i lafita Gambia yelemandi la wo le ɲaa. Jumaa le ye wo fo i ye? Commission meŋ be keriŋ, i ye jumaa le samba jee? N ko ate le ka taa jee. Ate le miŋ be wo kuu kuntaŋ fo kaŋ, fo i buka ate le samba jee? 1994 commission, fo i maŋ ate naŋ kuu jee wo dii? Muŋ na i ye i samba jee, i maŋ Muniru samba jee? Jazahullahu khairan. A buloo maŋ feŋ na. Bari baawo i noota, i maŋ i samba jee. Ala ko ŋa palaasoo dii i la, m be i test kaŋ ka i jiibee, m be i jarabi la. Pour alkiyama, yankankati koloŋo, ŋa a laa i kaŋ. Wo to ite minister, m be kontodiyaa la. Ite journalist, m be kontodiyaa la. Muru diinoo kaŋ, i ye moolu boloo seyi. A kana a fo ko, Ala fo kaari ko, i ye taa moolu boloo seyi. A ye boloo seyi la, muŋ ne ke la niŋ a be boloo seyi la? A ko Ala ko kiilaa ko. Ite ye tiɲaaroo ke bankoo kaŋ jaŋ, muŋ na i maŋ moolu boloo seyi? I ye moolu la sele bundaa bee tiɲaa. I kana a fo ko ali moolu boloo seyi, jɔn le ye i boloo seyi la? Wo to naafikiyaa, a tula be sii lafita misilimeyaa diinoo kono. Naafikiyaa doo bi jee, wo be dendiŋ tafundoo le la. Naafikiyaa doo bi jee, wo be dendiŋ baaroo le la. Tafundoo la naafikiyaa, wo mu ɲiŋ ti ko hadamadiŋo, hani a ye a tara a ye misilimeyaa baaroolu ke le, a ye a ke fo a bataata, niŋ wo naafikiyaa be sondemee kono, baaroo buka muta. Baawo Ala buka baaroo muta fo liimaaniyaa koolaa. I be liimaaniyaa la le foloo, wo ye sabati, wo koolaa baaroo ye naa ke. Baaroo si naa muta Ala ye. Niŋ wo nte i la baaroo zéro, nafaa te a la. Kono naafikiyaa miŋ ye a loŋ ko a be tafundoo la, Ala buka wo muta muumee ke, fo niŋ waatoo miŋ a loota liimaaniyaa kaŋ. Wo le ye a tinna Mansa subhanahu wa taala ko, a ko moolu be keriŋ minnu ye a loŋ ko i ka a fo ko, wa mina nnasi man, moolu be keriŋ minnu ye a loŋ ko, i ko Aws niŋ Khazraj. Madinankoolu, janniŋ kiilaa ka taa jee, Aws niŋ Khazrajinkoolu, Madinankoolu. A be wolu le la. A ko, i ka a fo ko, liimaaniyaata Ala la, liimaaniyaata alkiyaama luŋ fanaŋ na. Bari Ala ka a fo kiilaa ko hani de, i maŋ liimaaniyaa de. I daa kaloo, a be wo le to. Bari sondemee, i maŋ liimaaniyaa muumee ke. Wo to miŋ fanaŋ ka a daa kaloo diyandi i ye, sondemee kono miŋ bi jee, aniŋ jamaa, Ahmadu niŋ jamaa, aniŋ wolu loŋ. A daa kaloo a ye a diimaa fo i ye. A be kontaaniriŋ. A ye taa loo plateforme kaŋ, Ahmadu la jalsoo salaana. A ye taa loo jee, a ka diyaamu Gambiya bee tooyaa la. Aniŋ mansakundaa. Diyaamu mansakundaa tooyaa la. Bari Gambiya diŋolu tooyaa, meŋ kii wo la. Jumaa le ye a kii jee? Jaamaŋ kono jumaa le ye a kii, après a diyaamu moolu tooyaa la? Fo ite Gambiya noo te wo dii? Fo a maŋ ke hakkoo ti puru i ye a fo a ye ko nte maŋ i kii. Woto ntelu maŋ i kii, i faŋo tooyaa, i lata wo le la. I faŋo tooyaa, i lata wo le la. I ye kaŋo laa moolu kaŋ, taa radio station to, i ye moolu boloo seyi. A ko i maŋ liimaaniyaa Ala la. A ko i ka Ala jamfaa, i ka liimaaniyaa moolu fanaŋ jamfaa. Bari Ala ko hani, i buka feŋ wo feŋ niŋ jamfaa fo i faŋolu. Bari i maŋ a kalamuta. A fee a ka moolu jamfaa de. A ka miŋ fo aniŋ i maŋ soŋ, i maŋ kiiliŋ, a ka Ala jamfaa, a ka moolu jamfaa. Ala ko hani, a buka moolu jamfaa de. A ka a faŋo le jamfaa. Bari a maŋ a kalamuta. Woto wo liimaani, wo naafikiyaa tafundoo la karoo la, a taamanseeroo mu ɲiŋ ti, niŋ Ala ko kiilaa ko i niŋ ye kuyaa, naafikiyaa taamanseeroo fele. Niŋ i ko Ala ko kiilaa ko, i jusoo ye kandi. Niŋ i ko Shakespeare ko, i ka jele. Niŋ i ko Bush ko, i ka jele. Wo kaafiri firii to Trump, niŋ i ko Trump ko, i ka jele. Bari niŋ i ko Ala ko kiilaa ko, i ko mu terroristolu le ti. I daa buka a fo, bari i la keeɲaa niŋ i baaroo, a ka wo le yitandi. Niŋ i ko musilimeyaa, i hakiloo ka taa miŋ foloo kaŋ, ɲoo faa, bomo feteŋo, yaa mori keebaa, Amerika ye moo jelu le faa Irak? Colonisation naata Gambia kono jaŋ, a ye moo jelu le samba tubaabu bulu? Hani saayiŋ wo jooyaa be a kono. N ko teneŋ tambila n bota jooyaa doo kono, Commonwealth. Jooyaa tambila Commonwealth la wo de, ka a celebrate. Jooyaa maŋ tamba a la. I la kaŋo ŋa a balundi i ye. Hani saayiŋ wo jooyaa be a kono. I ko ntelu ko Anglophone, Commonwealth. France bankoolu, i ko Francophone. Hani saayiŋ fo jooyaa te keeriŋ hani saayiŋ wo de? A be keeriŋ. A taata bari a be keeriŋ hani saayiŋ. Wo loŋ tooɲaa ti. Ɲiŋ bee hakiloo kiitindi. A ko Ala la kiilaa ka a faniyandi, aniŋ ka Ala faniyandi, wo mu naafikiyaa taamanseeroo ti. Ɲiŋ mu naafikiyaa taamanseeroo ti, hani saayiŋ n be ɲiŋ tafundoo la. Musilimeyaa ka wo lanfundi. Musilimeyaa ka a lanfundi. A la fundoo mu ɲiŋ ti, Gambia la constitution o, secular state. Wo musilimeyaa ka a lanfundi, wo mu wo le ti. Minnu ye a loŋ ko i be taali laa la, i be a donkili laa kaŋ, Gambia secular state, Gambia secular state. Silaŋ n tuloo bata la moyi la. N maŋ miŋ moyi kabiriŋ sanji 30 kooma. Ɲiŋ kari kiliŋo kono, i ye a seŋ kaŋ fo moolu bataata. Secular, secular. Moolu bataata secular le silaŋ. Ali ŋa taa, ŋa bo jee silaŋ. Niŋ i ko i ko Ala ko kiilaa ko, i jusoo ye kandi. Bari niŋ i ko secular state, i ka a je i kontaanita. Baawo secular state ŋa wo le suuɲaaroo saabu le, wo le suuɲaaroo sonandi le. Secular state, i niŋ musoolu ka taa too la banta, wo le be sonandi le i bulu. Secular state, i niŋ musoolu ka taa tireki la, wo le be sonandi le i bulu. Baawo niŋ i ko diinoo mu jee, i be a fo la ko fele musoo le ma, i la musoo hani, i naa kaŋ taa, i kiliŋ ye taa, walla niŋ wo nte i la musoo ye taa. Bari baawo secular, wo be i la finna kuwolu, a be wo sonandi le, puru ka moolu ɲaakuntaa kanu la, itelu ye baluu, secular be wo sindi le la. Musilimoo a fo le ko hani, ali bee kiliŋ, te kume ko ali bee. Muŋ ne ye ali fisandi ɲoo ti? Ala ɲaasilaŋo. Wo le ye a tinna i ka moolu ɲaakuu secular state la. Ko secular, secular. Woto, ite mbaadiŋ musilimoo, hani saayiŋ a taamanseeroo mu ɲiŋ ti, moolu ka lafi ɲiŋ na puru musilimeyaa la karandiri feŋolu, ka jamfa wolu la. Musilimoo la karandiri feŋolu, ka jamfa wolu la. Wo te kaawu kuu ti, kabiriŋ Kuraanoo be jii kaŋ waatoo miŋ na, Ala ye a fo kiilaa ye le. A ko kiilaa ye ko, muŋ na ɲiŋ naafikoolu felenti, i be fitinoo bee siifaa doo dabari dabari kaŋ i ye. I be a kata kaŋ ka fitinoo dabari dabari i ye, ka i la moolu bondi musilimeyaa diinoo kono. Minnu fanaŋ ka buka duŋ musilimeyaa kono, ka i diyaamundi, ka i tuloolu sukusukundi, ka i tuloolu fandi, puru i kana soŋ ite kiilaa la. I fele i be katoo bee siifaa doo ke kaŋ. Bari haa, fo Ala la kiitiyo naata, Ala la tooɲaa kesoo naata. Ko naata waatoo miŋ na, haa, a ko wo tuma wo moolu silamito i be kaafiriyaa kono. Tooɲaa naata, i faata kaafiriyaa kono. Ala ko, wo naafiki keelu, aniŋ wo naafiki musoolu. Wo naafiki keelu, aniŋ wo naafiki musoolu. Kuraanoo be i fo kaŋ sanji 1400 kooma diyaamu kaŋ. والمنافقون والمنافقات, naafiki keelu niŋ naafiki musoolu. A ko wolu le ɲoo deemaalaalu ti. Ɲiŋ doo ka a fo jana, ɲiŋ doo ka a fo télévision kono, ɲiŋ doo ka a fo radio kono, ɲiŋ doo ka a fo FM kono. I maŋ a je i be ɲoo maakoyi kaŋ. Ɲiŋ doo ye a sebe bukoo kono, constitution o, secular state. Ɲiŋ doo ye a buloo wulindi, n sonta a la le. Bari ntelu maŋ soŋ a la de, bari itelu ko i sonta a la. Misaaloo fee. Ɲiŋ doo ko radio kono, i ko secular state. Ɲiŋ doo be a campaign kaŋ banta. والمنافقون والمنافقات بعضهم أولياء بعض. I be ɲoo deema kaŋ doroŋ. Haa, Mansoo ko, a ko naafiki keelu, naafiki musoolu, i ka ɲoo yaamari kuu jawoo la. Ndeysaan. Secular state, kuu jawoo fele, a ko i ka ɲoo yaamari wo le la. I ka ɲoo farandi kuu kendoo la, ali ŋa musilimeyaa, i ka ɲoo farandi wo la. Ali ŋa diinoo londi, i ka ɲoo fatandi wo la. Diina dunkewolu niŋ i diyaamuta, i ye kuŋo siifaa bee fo i ma. I ka a fo moo me kala ko be keriŋ faŋ. Kotiyo be kuŋo to. A maŋ a loŋ. I be a suboo ɲopota doroŋ, i be a ɲimi la doroŋ, a me kalamuta. Niŋ n loota jaŋ bii, kafoo kono, misaaloo fee, niŋ moolu be siiriŋ, ŋa diina lonnaa neŋ, walla n kuma faama, a maŋ kalamuta ko nte be keriŋ, a maŋ wo loŋ. Silaŋ m be junuboo soto kaŋ a ye, m be a fo kaŋ daa la. I ka kumoo fo miŋ ma, ŋa n kali i maŋ a loŋ. I maŋ a loŋ fereŋ. I maŋ a loŋ. I ye a la kibaaroo le moyi. Hakiloo tambita ɲiŋ ne, moo la kibaaroo fo i ye, i ye a muta i bulu 12 la. I niŋ a be dookuwo le ke la, i ye a loŋ. I niŋ a ye siiɲoo kaŋ, i ye a loŋ. I niŋ a ye taama, i ye a loŋ. Ɲiŋ ne loŋ, Umar ibn Khattab ye a fo ntelu ye musilimiyaa diinoo kono. Niŋ i ko i ye moo loŋ, a ka i fo i niŋ a taamata le baŋ? I niŋ a siita ɲoo kaŋ ne baŋ? I niŋ a ye kuwo duŋ ɲoo kono baŋ? Niŋ i ye wo fo a ye, i ka hani, a ka a fo ko ite maŋ a loŋ. Wo i ka diyaamu minnu ma, i maŋ a loŋ. Ala ko, wolu niŋ ka ɲoo yaamari kuu jawoo la, i ka ɲoo fatandi kuu jawoo la, hani ko ali ŋa feŋ dii Ala la siloo kaŋ, i ka ɲoo bala a la. Ali ŋa jaamaŋo loo, niŋ i be a ke la mosque committee, moo la kuwo be suuɲaa la de, ali kana a ke. Tasalloo saŋ, ali kana a ke. Yoo, ite moo jawu baa le ti. Ite naafikiyaa faŋo, a tambita Abdullah ibn Ubay ibn Salul faŋo taa la le. Ali ŋa tasalloo saŋ jaamaŋo to, ŋa cash power saŋ. Alimaamoo maŋ a fo ŋa cash power kodoo dii n na, a ko a saŋ i ye a ke jee. I ko alimaamoo a ka moolu la kodoo suuɲaa. Ite moo jawu baa le ti. Ite moo jawu baa le ti. Wo sadaŋ naata jaamaŋo kono, i ye kiri kiri a bala, a ka munta itelu alimaamoo ti. Fo i ka alimaamoo joo le wo de. I ka feŋ ne dii a la, fo dimbaayaa le te a bulu. Bari sadaa miŋ ka naa, i ɲaa be looriŋ wo kaŋ. Nafaa kuwo, i ɲaa be looriŋ wo kaŋ. Niŋ i ko ali ŋa jaamaŋo kidimandi, i baŋ i te a ke la. Wo ka le ke la duŋ moolu kaŋ kiliŋ kiliŋ, puru alimaamoo ɲiŋ ka a koŋ. Ite moo jawu baa le ti, i ɲoŋ naafikoo jaamaŋo kono, a ti jee. I ɲoŋ naafikoo kaabiiloo kono, a ti jee. Niŋ wo kaabiiloo maŋ hakiloo tu, kaabiiloo ɲiŋ si a teyi. A ko bari naafikiyaa a taamaseere fulanjaŋo, walla a siifaa fulanjaŋo, wo le naafikiyaa ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ baaroo la, dookuwo la, karoo la. Kiilaa ye taamaseere naani fo. Hadiisoo miŋ Abu Hurayra ye miŋ fo i la taamaseere saba. Abdullah ibn Amr ye miŋ fo i la taamaseere naani. A ko taamaseere naani, niŋ i moo moo dinto, naafikoo loŋ. A ko foloo, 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 niŋ a kacaata, a ye faniyaa fo. Niŋ a ye kuma 100 fo, i ka a fo ko a la kuma 100, a la kuma fula muta jee de. Ndeysaan, politicienoo fele. Politicienoo fele. I tuloo diyaa kumoo, a si a fo i ye, a ye a fo i ye, i fee liyoo, a be wolu dii le la. Bari niŋ a bota jee, a kumuriŋ maa si i buŋ. Niŋ a ye i tuloo diyaa kumoo fo i ye, kartee i ye a dii a la. Niŋ a ye kartee soto, a ɲinata i la. إذا حدث كذب. Politicienoo, i ko niŋ i kacaata, miŋ be keriŋ bii jamaanoo kono, niŋ i kacaata, i ko i ye faniyaa fo. Haa, kiilaa ko i mu naafikoolu ti. Naafikiyaa taamaseeroo be i bala. Fulanjaŋo, a ko إذا وعد أخلف. Niŋ a ye laahidi, a ye laahidoo tiɲaa. Haa, politicienoo, niŋ i ye laahidoo ke, i ye laahidoo tiɲaa. Niŋ i ye laahidoo dii moolu la, m be ɲiŋ ke la, m be a ke la, m be a ke la. Wo koolaa أخلف, i ye naa kuu ke miŋ maŋ ke wo ti. N faŋo, n diŋo, n musu. N na patii moolu. Fo patii kiliŋ Gambia kono jaŋ wo de? Fo patii kiliŋ Gambia ti wo de? Gambia moo miliyoŋ 1 niŋ talaa. Patii kiliŋ maa taa moo ti wo de? Walla patii fula taa moo ti wo de? Miŋ daa maŋ tara patii kuu kono duŋ? I be nte ke la muŋ to? Nte miŋ daa te patii kuu. M maŋ tara feŋ ke to, m maŋ tara feŋ ke to. Nte be n faŋo ye. I be n ke la muŋ to le? Fo niŋ i maŋ tara nte la Gambia, fo nte buka taxoo joo wo de? وإذا وعد أخلف. وإذا اؤتمن خان. Ndeysaan. Niŋ i ye laahidoo dii a la, karafa feŋ dii a la, a ye i jamfaa. Kodoo ŋa a saayiŋ ne, ŋa a saayiŋ ne, ŋa a saayiŋ ne. Hani bii, m maŋ feŋ je. وإذا اؤتمن خان. Ite minista, Senoo, i ko ali ye a saayiŋ, ali ye a saayiŋ, ali ye a saayiŋ. I maŋ taa moolu la Senoo dulaa topatoo i ye. I ko ite ka taa loo Ahmadu la feŋko to, plateforme to, i ka taa diyaamu. Senoo be tiɲaariŋ bankoo kaŋ. Wo kodoo miŋ bee saayiŋta, wo je, ale. Janniŋ a ka sii ko jambandoo 600, a tambita a la, 615. Jambandoo wuli 1, dalasi 100, wuli 115. Seeto moo le jambandoo saŋ a la boloŋ kono. Silaŋ wo jambandi kodoo, jamaanoo miŋ naata, i ye wo ke muŋ to le wo je? Taa fo moolu ye. I ye wo ke muŋ to le? Janniŋ i ka naa loo plateforme kaŋ, Ahmadu diina conference to, i la haaju maŋ tara wo to, i maŋ i bula diina conference la. I ko le ko Senoo, taa wuloo kono. Maani tutuuɲaa, i ye a yitandi moolu la. Yiri tutuuɲaa, a yitandi moolu la. N se n faŋ taa ɲiŋ noo ɲaamiŋ na, n maŋ soŋ tubaaboo la maanoo la. Wo fo moolu ye. I ye taa jii potoo kono, faroo kono. Bari air conditionoo be i fee la, wo koolaa i be taaliŋ laa fo la moolu ye. Taaliŋ diimaa, i be wo fo la moolu ye. Kiilaa ko niŋ i kaccaata, i ye faniyaa fo. Niŋ i ye laahidoo dii i la, laahidoo i ye a tiɲaa. Niŋ i ye jamfa, niŋ i ye karafarafeŋ dii i la, karafarafeŋo i ye a tiɲaa. Wo de hakiloo te wo jee. وإذا خاصم فجر. Niŋ a ye sonkoo ke, a si naa tambi. Sonkoo jana dada daamiŋ to, a si tambi jee la. Mansoo subhanahu wa ta'ala ko, a ko naafikoolu de, wolu le be jahannama be duuma. Jahannama last, last, a ko naafikoolu le be wo to. Haa, a ko wo naafikoolu, deemaarilaa te i la alkiyaama loo luŋo de. A ko fo niŋ a naata ke moolu ti, minnu ye a loŋ ko naafikiyaa koolaa i liimaaniyaata janniŋ saayaa ka i tara. Woto ite moo hey, niŋ naafikiyaa be i kono, ite journalistoo, i musu to baŋ i keemaa to, ite journalistoo, ite musumaa walla i keemaa journalistoo, ite politicienoo, i musumaa i keemaa, niŋ naafikiyaa be i kono, Ala ko i liimaaniyaa, janniŋ saayaa ka i tara. Niŋ saayaa ye i tara, a te diyaa la de. Haa, a ko سوف يؤتيه الله أجرا عظيما. A ko bari liimaaniyaa moolu, Ala be palaasi dii la, feŋ dii la wolu la. A be joo dii la wolu la. Joo miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Ala maa Ala tanka naafikiyaa la. Ala maa Ala Gambia tanka naafikiyaa la. Ala maa Ala Gambia tanka naafikoolu masiiboo la. Naafikoolu la kuuraŋo la saasaa. Ala maa bee tanka a la. N na korodaalu, n na jaamaŋolu, n na saateelu, n na bankoo. Ala maa Ala musilimoolu bee tanka naafikoo la. Bari hani musilimoolu jawoolu, Ala maa Ala tanka naafikoolu la. Kiilaa wa horomoo to. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. إن